Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ хицауады радон ӕмбырды ӕркастысты къухдариуӕггӕнӕг кадрты фарстытӕм. Сыххӕст Знауыры районы Цъихлаты хъӕуы цӕрджыты бӕллиц. Бирӕ азты фӕстӕ цалцӕг ӕрцыд сӕ фӕндаг. Фыццӕгӕм сентябрӕй йӕ куыст сног кӕндзӕн национ хореографион скъола-студи. Уый тыххӕй ардӕм ӕмбырд кӕнынц сывӕллӕттӕ. Уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Боны фӕткы сӕйраджыдӕр цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕмбырды автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар раразмӕ кодта цалдӕр фарсты. Уыдон нымӕцы арӕзтадон ӕрмӕджыты завод, паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой скондмӕ бакӕныны фарст. Хицауады уӕнгтӕ банымадтой растыл, ныры онг завод уыд сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы фӕдыл комитеты сконды. Благодаря упрощенной взаимосвязи между заводом и Дорэкспостроем улучшит качество производимых материалов благодаря взаимозачету и применению более качественного инертного материала с карьера Верхняя Ляхова. Также в рамках одного ведомства имеется возможность создания безотходного производства материалов, выпускаемых дробильными установками, путем переработки неликвидного одного производства агрегатами другого производства, увеличивая дебет готовой продукции. Эта передача также решает вопрос кредитования завода, которое было запрошено у Минэкономии и в которой больше не будет необходимости ввиду того, что у нас имеются эта возможность вложения этих средств в этот завод и наладить полностью производство, которое не даст сбоев в нашем строительстве. Арӕзт ма ӕрцыд ноджыдӕр иу паддзахадон унитарон куыстуат Техстрой. Уый та уыдзӕн автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты дӕлбар. Законом предусмотрена оплата услуг технадзора, ввиду чего организация будет полностью хозрасчетной. Это специфическая работа, которую комитет долгие годы выполнял своими силами. Сегодня с созданием этого ГУПа мы решаем несколько вопросов. Это вопрос увеличения ответственности контролирующих и сохранения рабочих мест в перспективе для специалистов, штаты которых в комитете в приоритете, скорее всего, будут сокращены. Они выйдут из госслужбы подведомственные. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой не мбӕстӕгтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг медицинон препаратты номхыгъд. Уыдон нӕ республикӕйы рынчынтӕн лӕвӕрд цӕуынц паддзахадон гарантиты социалон программӕйы фӕлгӕтты. Перечень на данный момент состоит из 468 наименований. Внесен ряд изменений. Так, в частности, из перечня исключены препараты иммунодепрессивного действия, моноклональные так называемые антитела для лечения онкологических больных. Ну, основной принцип их исключения из перечня – это стоимость препаратов. Как и стоимость препарата для лечения новой коронавирусной инфекции левалинамид, который мы на протяжении 2 лет не могли себе позволить в рамках программы госгарантий. В то же время мы в перечне оставили препараты относительно такой вот позволяемой для нас с финансовой точки зрения стоимости до 50 тысяч. Это тоже препараты иммунодепрессивного действия. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕгӕй Хуыбылты Екатеринӕйы снысан кӕныны фарст дӕр. Уый хицӕн рӕстӕджыты куыста арбитражон тӕрхондон ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты. С сентября 2021 года по настоящее время является помощником министра экономического развития. За время трудовой деятельности в министерстве показала себя как трудолюбивый и целеустремленный человек. Она будет заниматься и будет работать над реализацией госпрограммы социально-экономического развития 2022-2025 и будет координировать управление внешнеэкономических связей и инвестиционной деятельности. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой ноджыдӕр къорд кадрон ивындзинады. Йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар ӕрцыд экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Козаты Руин. Уымӕй уӕлдай ма сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивджытӕ Бибылты Валерий ӕмӕ Туаты Алан. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Дзауы районы уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци. Сӕйраджыдӕр ныхас цыд ахуырады къабазы райрӕзт ӕмӕ проблемӕтыл. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци гом кӕнгӕ Дзауы районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Битеты Мария ахуыргӕнджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ ног ахуыры азы ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ахуыргӕнджытӕ иу дзӕмы алӕугӕ ссардтой сӕ коллегӕтӕй чи фӕхъуыд, уыдон рухс нӕмттӕ. Районы архайынц аст иумиаг ахуырадон уагдоны, иу сабидон ӕмӕ иу та скъолайы агъоммӕ хицӕн кары къорд, кӕцы кусы Гуфтайы астӕуккаг скъолайы бындурыл. Организация образовательного процесса в нашей группе обладает высоким воспитательным и дидактическим потенциалом, создает благоприятные условия для качественного обучения сельских детей, удовлетворения их потребностей. Ахуыргӕнджытӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой иууыл сӕйрагдӕр темӕты фӕдыл, кӕцытӕ хауынц иумиаг ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгты хъомылад ӕмӕ ахуыры процесстӕм. Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Тереты Мадинӕ йӕ доклады сӕрмагонд хъусдард аздӕхта курдиатджын сывӕллӕтты ӕнцой балӕууыны тыххӕй сӕрмагонд системӕ саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕ. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, районты скъолаты бирӕ ис, тынг хорз нысӕнттыл чи ахуыр кӕны, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ. Система работы с одаренными детьми включает в себя следующие компоненты. Выявление одаренных детей, развитие их творческих способностей на уроках, развитие способностей во внеурочной деятельности, создание условий для всестороннего развития одаренных детей. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуырады къабаз раразмӕ кӕныны сӕйраг хӕс у хорз зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын, скъолаты ӕмӕ сабидӕтты материалон-техникон базӕ сфидар кӕнын ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Приближается день, когда вы все опять предстанете перед своими учениками. Изо дня в день вы будете давать им знания и направлять по правильному жизненному пути. Еще я вам желаю успехов в вашей нелегкой работе. Ног ахуыры азы райдианы размӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Какое счастье быть полезным людям, тем светочем, кто знания несет. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц ветеринарон службӕйы кусджытӕ. Уыдонӕн сӕ ахсджиаг ӕрвылбонон архайды нысан у республикӕйы ветеринарон, хӕлцадон ӕмӕ биологон ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Нӕ бӕстӕйы ветеринартӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. Хотел сегодня поздравить наших работников Государственной ветеринарной службы. Это и работники станций по борьбе с болезнями животных районов Республики Южная Осетия. Это и работники службы Югоссельхознадзор, и сотрудники Управления ветеринарии и животноводства Министерства сельского хозяйства с их профессиональным праздником. Безусловно, в системе сельского хозяйства профессия ветеринара является одной из самых значимых. Их труд действительно трудно переоценить. Своим трудом ежедневным они вносят большой вклад в поддержание стабильной эпизоотической и ветеринарно-санитарной обстановки на территории нашей республики. Ветеринарон службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕнтыстджын архайды тыххӕй. Уырны мӕ, сымах дарддӕр дӕр уӕ профессионалон хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзыстут цӕсгомджынӕй. Банысан кодта Гаглойты Алан йӕ арфӕйы ӕмӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ сӕ куысты дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур хореографион студийы скъола ахуырмӕ исы сывӕллӕтты. Профессионалон кафӕг суӕвын кӕй фӕнды, уыдон сӕхи ныффыссыны тыххӕй хъуамӕ ӕрбацӕуой скъола-студимӕ 1 сентябрӕй 9 сентябрмӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортажы. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи йӕ куыст сног кодта ӕмӕ ацы бонты та исын райдыдта ахуыргӕнинӕгтӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста культурӕйы министрад. Студийы къухдариуӕггӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты сгуыхт артисткӕ Майя Четион. Дай Бог, чтобы и у меня, и люди, которые работают в этой школе, чтобы у нас получилось все. Работать мы умеем, мы знаем, у нас есть квалификация, у нас есть образование, и у нас есть здоровье, самое главное. И творческие идеи. Скъола-студимӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ист цӕудзысты фыццаг сентябрӕй фарастӕм сентябрмӕ ӕрвылбон дӕр хуыцаубонӕй дарддӕр паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Скъолайы хореографты ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕудзӕн сывӕллӕтты физикон ӕмӕ музыкалон бӕрӕггӕнӕнтӕм. Уыдысты фӕлварӕнтӕ. Дыууӕ ӕртӕ сахатӕй фондз сахатмӕ комиссия бадджын сом сывӕллӕтты уынджыстӕм ӕмӕ сӕ ӕвзарджыстӕм скъоламӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Фӕнджӕм сентябры райдауджын. Майя Четионы ныхӕстӕм гӕсгӕ хореографион скъола-студийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд бӕстыхай ӕмӕ сын культурӕйы министрады къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынӕй. Фӕлӕ уал уӕдмӕ сывӕллӕтты кафын ахуыр кӕндзысты паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы ӕмӕ дыккаг скъолайы актон залы. Скъола скуыста сырӕзти нӕуӕгӕй, фӕлӕ скъолайы свынгыл. Скъолайы свынгыл, скъолайӕн нӕй фӕрӕзтӕ, скъолайӕн нӕй фадат, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуырадон процесс уарза. Ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй ссӕуынмӕ ног агъуыст фӕзына, уӕдмӕ хъуамӕ кусӕм дыууӕ ӕмӕ дыккӕгӕм скъола ӕмӕ Чермены, цӕмӕй гыццыл истӕуыл хӕцӕм нӕ куыстыл, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Паддзахадон хореографион скъола-студи арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты, стӕй азтӕ фӕуды. Йӕ бындурӕвӕрӕг Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Саулохты Мельс ӕндӕр ахуыргӕнджытимӕ иумӕ цӕттӕ кодтой профессионалон кафджытӕ. 2008 азы хӕсты фӕстӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ хореографион скъола-студийӕ куыст рӕстмӕ нал ӕххӕст кодта ӕмӕ куыдфӕстагмӕ банымӕг. Уӕдӕй рацыд 10 азы ӕмӕ та цадӕггай ӕндидзын райдыдта. Ныр йӕ организаторты фӕнд у хъомысджын ансамбль саразын ӕмӕ ирон аивад уарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Знауыры районы администрацийы бирӕ аразы, цӕмӕй цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕрогдӕр уой. Уымӕ гӕсгӕ хъӕутӕм хӕрзарӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ. Цихлаты хъӕуы фӕндаджы хӕрзарӕзтады фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Знауыры районы Цъигъуаты хъӕумӕ фӕндаг 10 азӕй фылдӕр уыд мӕгуырау уавӕры. Фӕндаг сцалцӕг кӕнын хаст ӕрцыд саразинаг объектты нывӕзтмӕ ӕмӕ районы коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой йӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Алы ран дзыхъхъытӕ, рыг ӕмӕ цъыф. Махмӕ рӕстмӕ фӕндаг никуы уыд ӕмӕ йӕ ныр аразджытӕ ӕркодтой ӕмбӕлон уавӕрмӕ, загътой нын хъӕубӕсты цӕрджытӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъон нӕ администрацийы хистӕрӕн Алан Тамазовичӕн. Тынг хъус дары нӕ хъӕутӕм, нӕ районӕн, мӕнӕ фӕндаджы тыххӕй дӕр тыхсы. Ашы фӕндагӕй уыдыстӕм ӕнгӕджы, хъусдард ӕм нӕ уыди. Афтӕ уыди пырхсастӕны, ямкатӕ, машинӕтӕ хӕлдысты. Мӕ Ириношы ашы аз хицауад йӕ хъус ӕрдардта ашы фӕндаджы хабармӕ, байдыдта аразын, мӕ уый тыххӕй стыр бузныг стӕм. Цалцӕг цы фӕндаг ӕрцыд, уымӕн йӕ дӕргъ у 2 километрӕй фылдӕр. Коммуналон службӕтӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ кусджытӕн бантыст цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт куыст дӕр бакӕнын. Ныр хъӕумӕ цӕуын у бирӕ хатт ӕнцондӕр ӕмӕ тагъддӕр. Машинӕтӕ зынтӕй цыдысты. Уыдис ямкъатӕ, зыкъахӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй саразӕм ашы фӕндаг. Фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хуырвӕндагӕн асфальтвӕндагимӕ абаргӕйӕ эксплуатацийы ӕмгъуыд у къаддӕр ӕмӕ тагъддӕр фехӕлы. Районы администрацийы къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры, хъӕутӕм фӕндӕгты уавӕрмӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ цалцӕг кӕй цӕудзысты. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Сентябры ӕмбисӕй компани «Мегафон Южная Осетия» тарифон фиддонтӕ куыд ӕмӕ цас бӕрцӕй фӕивдзысты, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. 29 августа компания «Мегафон Южная Осетия» фехъусын кодта архивон опци внутрисетевой безлимиты уавӕртӕ фӕивыны фӕдыл. Бастдзинады фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ 12 бон раздӕр компани йӕ абоненттӕн фехъусын кодта уыцы ивӕндзинӕдты тыххӕй. Афтӕмӕй 13 сентябрӕй ӕрвылмӕйон абонентон фиддон уыдзӕн 650 сомы. Совместно с председателем комитета связи, руководством компании было принято решение приостановить данные изменения, то есть не повышать абонентскую плату за опцию внутрисетевой безлимит. Подчеркну, что абонентская плата остается на прежнем уровне и составит 450 рублей в месяц. Условия данной опции – это внутрисетевые безлимитные звонки абонентам «Мегафон Южная Осетия» по фиксированной абонентской плате, которая остается на прежних условиях. Уыцы иу рӕстӕджы ма компани Мегафон сфӕнд кодта ӕртӕ тарифон нывӕзты фӕхуыздӕр кӕнын. Дыууын ӕртыккӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕудзысты тарифмӕ стартовый, цифровой ӕмӕ максимальный пайда кӕныны хъуыддагмӕ. Тариф стартовый-ы фӕфылдӕр хызӕджы мидӕг бадзурыны минутты пакет 680 минуты онг. Афтӕ ма фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕн тариф цифровой-ы архайын дӕр. 1000 минуты бӕсты Остелеком-ы абоненттӕн хызӕджы мидӕг дзурӕн уыдзӕн 800 минуты ӕмӕ ма сӕм бафтдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Мегафон-ы абоненттӕн бадзурыны 200 минуты. Самый глобальный тарифный план максимальный стал еще более выгодным, то есть объем интернет-трафика увеличился в разы. Вместо 50 сейчас он составит 65 гигабайтов в месяц. То есть тарифный план для активных пользователей интернета. Также подчеркну, что все данные изменения уже вступили в силу. Уымӕй уӕлдай ма компани цӕттӕ кӕны абоненттӕн пайда чи уа, къорд ӕндӕр ахӕм лӕггӕдтӕ ӕввахс рӕстӕджы официалонӕй баиу кӕнын, куыд хызӕгӕн йӕхимидӕг, афтӕ роумингы дӕр. Гӕззаты Елена, Плиты Яна, информацион рауагъд Абон. Сентябры райдианӕй нӕ телеканалы сноггонд ӕрцӕудзӕн алӕвӕрд Сывӕллӕттӕн Алулай. Ацы цаумӕ нӕ чысыл телемӕкӕсджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сыххӕст. Алӕвӕрды тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ уарзон программӕ Алулай ногӕй ӕвдыст цӕудзӕн нӕ телеканалы. Къуырисӕрӕй фӕстӕмӕ нӕ чысыл телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ уарзон персонажтӕ Дзыгы ӕмӕ Гиноимӕ ногӕй фембӕлын. Ацы алӕвӕрд эфиры цыд 9 азы, фӕлӕ 2 азы ӕмӕ ӕрдӕгы размӕ ӕхгӕд ӕрцыд объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Ныр та проекты автортӕ ногӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн систой цалдӕр ног серийы. Раздӕрау алӕвӕрд амонӕг уыдзӕн Тадтаты Иринӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ алӕвӕрд ӕхгӕд ӕрцыдис, 2 азмӕ фылдӕры бӕрц ӕхгӕд у, ӕмӕ адӕмы курдиатмӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ сног кодтам эфиры райдауджынис ссӕуын. Куыддӕриддӕр уыдис уыцы форматы. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕ дзыгы уарзтой, раст уыдонимӕ уыдзӕнис фӕстӕмӕ. Ома хъайтартӕ уыдысты гиномӕ дзыгы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр семӕ уыдзӕн афтӕмӕй. Бирӕ азтӕ иумӕ кусгӕ проекты хайадисджытӕ систы иу командӕ ӕмӕ та сын ныр фӕзынд нӕ чысыл телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныны фадат. Ацы алӕвӕрд ӕхгӕд рӕстӕджы гиномӕ дзыгы хъайтартимӕ нал ӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕ нӕ фаг кодтам тынг, схъарм уыдыстӕм, бинонты хсӕн уыдыстӕм ӕмӕ иу ӕхсызгондӕр мӕхицӕн хӕуи у мӕ Босӕгты Фатима ӕмӕ Дзигойты Марина уазынч дзыгымӕ гино уыдон сӕ хъазынч ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг та ӕмбӕлдыстӕм, фылдӕр рӕстӕг уындыстӕм кӕрӕдзиимӕ. Ноджы ма фӕнды зӕгъын стыр бузныг ацы алӕвӕрд чи рымысыди уымӕн, Уанеты Ямзейӕн тынг бирӕ тыхджы бавӕрдта сӕ ацы алӕвӕрд адӕм мӕ рахӕсса хӕуи тыххӕй. Мӕн зӕгъы мӕ зӕрдӕ ӕнӕниздзинады фӕндиаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ куы бакӕса ацы алӕвӕрдмӕ, то мӕн дӕр йӕхи бынаты уыдзӕни тынг ӕхсызгон. Сывӕллӕтты алӕвӕрд Алулай автор ӕмӕ фыццаг амонӕг уыд нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты сгуыхт кусӕг Уанеты Ямзе. Фӕстӕдӕр ӕй раивта Тадтаты Иринӕ. Проект сыхгӕныны фӕстӕ паддзахадон телерадиокомпани Ирмӕ арӕх хатыдысты телеуынынадмӕ кӕсджытӕ, цӕмӕй та алӕвӕрд ногӕй ӕвдыст цӕуа. Афтӕмӕй ныййарджытӕй бирӕтӕн ӕцӕг лӕвар ссис, уый та ногӕй ӕвдыст кӕй цӕудзӕн, уый. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у Алулай фӕстӕмӕ кӕй вдисджысты нӕ телеканалы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл ӕхсызгондӕр та уыди мӕ гыццыл чызджытӕн куыд ӕмӕ ашы алӕвӕрд у сӕ иуыл уарзондӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ арӕхӕн фӕкӕсын байдонч мӕ амонӕг Тадтаты Ирайӕн иннӕ мама хоны мӕ гыццыл чызг. Алулай эфиры ӕвдыст цӕудзӕн изӕры ног хабӕртты фӕстӕ 21 сахатыл. Чысыл телеуынынадмӕ кӕсджытӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон балц зонындзинӕдты ӕмӕ диссаджы историты дунемӕ. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут фыццӕгӕм сентябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 35, ӕхсӕвы 21 градусы. Дзауы районы бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы 2. Къуайсайы бонӕй 31 градусы, ӕхсӕвы 2. Ленингоры районы бонӕй 33, ӕхсӕвы 22 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 35 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.